At adapay may kanatensyon ti reklamo ang nabarawabaw at ambutso kanay di barangay iti Bangged. Iti naiswat regular meeting ti liga ng mga barangay indatag na iti miyembro ti konseho ti manamnama ang panangadaptar ti motorcycle noise control ordinance kanay di barangay. Manamnama ka tinulong ti police ken traffic enforcers dagiti tanod ang mga ipatumpal ti ordinansa. Di pa lang amin barangay yo, dapat ket mabagaan wenno matiliw, di nariwawa nga motoren. Ta amuyo nga manmanuten enforcer tayo, ket masapol nga sabay na palag paili ag matiliw yo idan kasyay. Manamnama may kan ti digital sound level meter reader di barangay tapnon mausar ang pangrukod ti uni wenno decibel ti tambutso. Sumagmano barangay ti munang nga nangadaptar daytoy kasi di barangay Malita ken barangay Agtangaw. Di barangay migamin datin nga inadaptar min iti data motorcycle noise control. So haan kami met nga may kawkawag akwenta aglalo rat tayo lungalong ti sangkunyang bayan nga adaptaren iti tunggal barangay. So nga di barangay mi addan data existing data nga ordinansa. Dakkel unay nga banag data ta sila tayo kunaktat tayo, imbes nga umay palaang ito iling asikasuan iti enforcer, di palaang barangay ket matiltiliwdan, makontroldan. Suportara met daytoy iti amin ang miyembro ti liga ken manamnama ti panangputar da iti panangalaptar ti ordinansa. Pasyente LGU dakkel ti papel ti barangay iti man unay ken ruar ti zonas tapno masolusyonan ti reklamo dagiti bumarangay an nabarawabaw at ambutso. Kabayatan na inyawis met ti DILG ti panagatendar dagiti umili kanang iti may suwat a barangay assembly ita bulan tapno adapay nga mamuan dagiti programa ken may padanon dagiti pangaseklan ti barangay. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.